Ebandleni. Thule ebandleni. Thule Zayoni. Angihloniphe Archbishop nabo bishop bonke labakhona, bafundisi, bomamfundisi, bantwana bebafundisi, buholi lobehlukene etigabeni tabo kuleli bandla, usele boma bobabe, bomake, majaha, tintombi, children ministry, lonke nivusele egameni likaJesu. Haleluya. Baka Vilakati sibongo, babe Vilakati lotitsandzela Jesu. Angiphindi, ngititsandzela Jesu. Jesu ngiyatitsandzela. Hlonishwa. Ngiyafunisela phela ngoba angimati kahle. Noma usekhona noma kasekho. Kodwa nje ukuthi abekhona la. Ngiyanibongela nine bantu balaka Zombodi emuva. Kuthi be nemhlonishwa lomatisako uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Ngiyamthanda kakhulu Jesu. Ngimbonekile. Haleluya. Amen. Ngiyamati. Kumnandzi kuba umntfwana kaNkulunkulu. Praise the Lord. Mntwana kaNkulunkulu kunetintfo lanato lebangenato labanye. Ngeke ukuthi itfole ngisho emalini. Ngeke ukuthi itfole ngisho emfundvweni. Tholakala kuye kuphela. Yena lowo mangaliso. Ukudalwa kwakhe kungummangaliso. Weta waphila emhlabeni, kuphila kwakhe kwaba ngummangaliso. Wafa, kufa kwakhe kwaba ngummangaliso. Wavuka, kuvuka kwakhe kwaba ngummangaliso. Wenyuka, kwenyuka kwakhe kwaba ngummangaliso. Uyabuya, kuya kwakhe kungummangaliso. Get ready, lungela, ngoba ziyezwakala zona Izwi zeNkosi abanqobileyo besondela kuwe. Siyezwakala izwi zeNkosi. Cela kwendlula. Siyambonga uNkulunkulu. Bekufanele ngibe la. Hallelujah. Mama, Hallelujah. yebo. Bekufanele ngibe la. Bengikudzinga lokho. Ngabe ngiyakukhulumela. Konke lele ngikutfolela bengikudzinga. I'm no longer the same. Hallelujah. Sayona. Hallelujah. Hey. Abonga uJesu. Ngawubangilela nangile. Yebo. Sayoni. Hallelujah. Hallelujah. Ngaphindzi ningishilo. Amen. Amen. Hallelujah. Lephongolo ngiyakhona. Lolundi. Solundi noma kuphi? Baqhamuka labanye. Nongoma ngiyakhona. Hallelujah. Kazi ukuphi? Ngitheleke ecathatha. Aphindze ngishiyele sayoni lesi. Hallelujah. Phindze ngishiye lesi. Hey. Hallelujah. Bakhona abafana endlini. Insizwa zikhona endlini. Cela kwendlula nje ngakini. Hallelujah. Genesis chapter 37 verse 29 na 30. Ngobuka lokho ukuthi kwendeka. Cela umfundzeni. Genesis 37 verse 29 na 30. Funa sitothandaza. Amen. Thandazela umfana. Hallelujah. Amen. Fundza, fundza. Rubeni wathi ubuyela kulomgodzi wakhandza Josefa angasekho wadzabula timphahla takhe. Waya kubomnakabo wafike wathi umfana akasekho pho mina ngitawuthini? Umfana akasekho. Pho mina ngitawuthini? Ya. Jakobe banemadvodzana akhe. Kuba nendvodzana lekuthiwa nguJoseph. Wayithanda wayentela tini waze wayithengela ijazi wayakhela ijazi lelinemibalabala. Kwasuka umona ngoba umona mdzala. Awu kunjalo. Wafa njani umakhelwane wakho wena? Angisho wena. Kwalelela nje kuba nemoto kwasuka umona. Prophesy. Noma noma ungakhulumisi bomakhelwane. Sebaze bashayiswa nativalo ngakuthiwa athi nakathi uyaphuma abone makhelwane ajike ma. Tsala umona. Kuthiwa ke nasewusukile lo mona wamthuma uyise aya kubo kanti bagcwele umona. Ngoba umuntu onemona ngisho noma ungamintela into lenhle. Akayiboni, akayiboni. Lo mfana bebalethele tintfo letihle. Kodwa ngoba kunemona. Babona thuba lobo. Oh Jesu. Kuthiwa ke bamfaka emgodzini. Nabamfakela emgodzini. Kwathi munye Juda wabuya lamgodzini wamkhokha lo mfana wase uyamthengisa kuma-Ishmaelites lebengca la. Bamfihlela Rubeni. Rubeni wabuya watohlola umnakabo lebamfaka emgodzini ngehloso lenhle but wakhanza ngekho. Ngalamanye amagama labomnakabo bameba lo mfana ngoba bamfaka ba together but nase bamthengisa bese bangaphelelanga bamebile nangifika akhanza ngekho wabuyela le wathi umfana akasekho. Yo. Pho. Yo. Mina ngawenta njani? Lalelani bazalwane, babusisiwe abantu abahluphekako ngeproblem leme phambi kwabo. Hallelujah. Hallelujah. Lenkinga yekulahleka kwemfana namuhla lesikubona kwa kudzala. Kuthi umfana kube nenkinga lebhekana naye. Kudzala. Kodwa kudzingeka abantu labafana na Ruben labathi ngitakwenta njani. We are here to say senta njani. Ngemfana lesebelwe. Sebelwe. Uyabona nje wena u-engagile wena. uNkulunkulu utakubusisa kuphinde mfana. Kodwa ngiyakutshela ngiqinisile uma ungake uye kunabadala ubude ukuthi kunjani kuba nemntwana especially ongumfana. Bangakutshela ukuthi leli vesi lelithi ajabula lawo mabele langancelwanga. Likhuluma la kimi ngiyayiva lethu. Hallelujah! Kuloba kulesikhathi sendiza mina. La khona abafana baqedwe bo Shylock ngendiza. Angiyathi yawuphashadeka nini. Yo. Bayabheja. Bayidlala ngisho sontweni. Webiwa umfana. Kodwa Rubena akashongo ukuthi sewuwebile angisamboni. Wathi ngitawuthini? Madamaseko amahle, madamaseko amahle. Ngibongela ukuthi nento inkonzo lenje. Le nkonzo le ithi noma umfana ebiwe wathi khona lesingakwenza. Hallelujah. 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 Asidedeli la nje kuyobonana kuhle kona. Kodwa sifuna umfana. Oh Jesus. Hallelujah. Ulahlekile umfana. Oh Jesus. Oh siyabonga. Awu siyakwenza. Mfana ulahlekile. Uma umfana elahlekile kwenteka njani? Ngifuna kwena umfanekiso. Bese ngibuya ku solution. Oh yes. Second Kings chapter 2 verse 19. Ngoba kunetinto lokufuna ubone ukuthi lo mfana ulahlekile. Haleluya. Haleluya. Amakhosi esibili chapter 2 verse 19 to 22 fundzela. Amakhosi esibili chapter 2 verse 19 kuya 22. Emadvodza alelo dolobha akhuluma kuElisha athi, Akhuluma kuElisha umprofeti athi, Ase ubuke lapha. Buka la. Nkosi. Nkosi. Leli dolobha lisendzaweni lekahle. Leli dolobha lisendzaweni lekahle. Njengoba ubona nje. Njengoba ubona. Kodwa emanti alo mabi. Kodwa emanti alo mabi. Kanti futhi nemasimi alo asaphuphile. Nemasimi asaphuphile. Owaphendvula wathi, Ngilethele isitsha lesisha bese nifaka. Ngoba ikhona impendulo kubantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. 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 Hey. Live lonakele but umntwana kaNkulunkulu unempendulo. Kunjalo. Ngiletheleni. Ngiletheleni sitsha. Qhubeka. Ngakho babe sebakuletha kuye lokho. Bakuletha kuye lokho. Wahamba waya kulomthombo. Wahamba kulesitsha lebasiletha kokunani. Kuliswayi. Eh. Wafike wafaka lolu swayi. Wafike waswaya lolu wafaka lolu swayi kulamanti lamabi. Bamba. Wafaka lolu swayi kulamanti lanjani. Qhubeka. Naku-ke lokukhulunywa nguSimakadze uthi. Naku lokukhulunywa nguSimakadze uthi. Lamanti sengiwaphilisile. Jesus. Angeke aphindze futhi ente kufa noma ente lelive liphuphe. Oh Jesu. Babe sibonga livi lakho liliqiniso ngaso sonke isikhathi. Qondene nemuntu la. Livi lakho kalesabi muntu kaligegi muntu. Phikita. Nayimpilo nayo. Lembi naleseyiphuphile. Ngegama likaJesu. Oh Jesus. Kunebantu labayikhicile ingena kufika loswayi. Ngoba uNkulunkulu une message la kunikete yona ngelesibili. Angiyati ngawushumayelaphi. Lalela angiyati ngawushumayelaphi. Kodwa it's faith above human understanding. Okay. I-human understanding ke lapha bathatha lo swayi baba bafake lo. Basebenzisa thi swayi. That is human understanding. Hey. Yeah. Hey. Hey. Awu, faith. La lamadoda efika kumholi wabo Eli Elisha. Athi asewubuke. Le dolobha lihle. Lakhiwe endaweni lenhle. Lenzaba yelidolobha ngiyifananisa nesigaba semfana. Isigaba sekuba ngumfana sihle. Bakhona bo-anti. Nakudalwa umfana kuyajatshulwa ekhaya. Kuthiwa itawuvuka naye kethu indlu. Yo. Sesitawugijisa. Sesitawuphekelwa. Sesitawwentelwa naku nakudalwa umfana. Hallelujah. Sihle lesigaba semfana. Lalelani madoda. Uyathi lokho ukuthi wena umfana kuhle. Nkonje ungazami nekuthi ishintshe. Oh, ancanzeke. Ukuba ngumfana isigaba. Lidolobha. Lelihle. Futhi lelakheke endaweni lenhle lokuthi uphile kule minyaka le. Oh siyabonga. Siyade edolobheni kutholakala emancamunce, emanandinandi. Umfana kunetimfo letimnandzi lekumele titfolakale. Athi lamadoda noma lelidolobha lakhiwe kahle lisendaweni lekahle kodwa emanti alo mabi. Awu Jesu. Kukhulunywa ngemanti, kukhulunywa ngesimilo, kukhulunywa ngecharacter. Hallelujah. Yo. Noma kuba nemfana kuyinto lenhle, umfana kusigaba lesihle, but kuyenteka similo sakhe sibe sibi. Hallelujah. Sibe sibi azoshaya isingisi. Yeah. Athi this and that you see, ungade ukuthi usasibonela. How this and that. Siphila kulezi nsuku la khona sinebafana labaningi labahle. Labanye sibafundisa ekukolweni letidulile, labanye sabagqokisa impahla letidulile, but similo sabo sibi. Uyathi ngisho kuwe mina. Kunjalo. Bese ngakhumbula the late umfundisi Sikhova Msibi uthi wakhanza bomake bethwesana tinkuni behluleka bazama kwethwesana letinkuni behluleka wase uyabasida ngoba abe umfana lomubi lamangwena tini kuthiwa ke wase uyabasida uyabethwesa uyabethwesa base bayakhuluma ke labo make wathi lolo lolo mnye make hawu nkosi yami kanti nako kungumuntu kwaze kwasisida wathi lolo munye suka Mumbi. Uthi ngangitaba mhle njani ngingenayo uJesu. Yeah. Bakwakhele indlu lenhle. Izine bathroom lakhathe ekamelweni lakho bathi umubi. Yo, yo. Kuyenteka umfana beneliphimbo lelihle. Athi nakahlabela ngisho noma ngokatimisele kusukuma usuku. Kodwa isimilo sakhe simbi. Yebo. Lalela into okutshela isimilo semfana lesibi. Nawufuna kubona umfana. Kuthi noma muhle kanje similo sakhe simi noma ufuna kutibona wena. Unatha tshwala. Ayekele nesikolo. Athumele nje amagano nkumbulutele amagano athumele nje tshwala ayekele konke athumele kona ubone ukuthi nempela lo mfana lomubi ngoba tshwala ubomfunza kutaka kuthi kumentani umuntu. Lalela mfana kithi, na ufuna kubona impilo yakho ukuthi yimpi, bukana kulokudlako. Ngibani wanatha tshwala nganga welulutho namuhla? Yo. Usenenhlanhla ngoba basakuthengele amabhuluku amasekenini. Batawuhamba emhlabeni ngabe utawugcoka. Yes. Umfana lonatha tshwala akanenzaba neyise. Akanenzaba nenina, akanenzaba nebatali. Hallelujah. Ubhubhudla imali etshwaleni. Ngiko nyalo le TV lonayo makwami seyithengisiwe. Nawufuna kubona kufana ububi bemfana lonatha tshwala ngithi mina le TV lelendlini uyagcina kuyibukela kusasa. Sinale sabotsotsi bakamazini lebathi uthi ushayela imoto yakho babe bayithengise kadzeni. Angenele ligwayi. Ababonile labanye bafana sebalimele ngisho ingqondo. Kufunda kwekugcina lenkwentile i-psychology ngoba bengifuna kwati ngetimpilo tebantfu. Ligwayi limele umfana abe mentally disturbed ahlanye. Kunjalo. Kwaze umfana lomuphi? Uthi ngiyonaki isesitayileni. Azabhamba bhamba. Athi ngisho alithinzitha umbona lishaya lithi alithi. Ngathi kusesitayileni. Lengo lekufa kwakhe. Uyenda igcabho lakhe. Jesu. Umfana kuthi songenelwa bubi. Mubi. Umbona ngekokuthi umtali abe yinathini. Bantu sibili kube bangani bakhe. Kunjalo. Bathi peer pressure. Yo. Ufuna kufitha ini. Lo muntu lwakunaka useswini. Lo muntu lwathi utelwe. Ugula ungakhona ukukhuluma. Wabona ukuthi kuseswini, kusenhloko, but namhla uyinathini. Bantu sibili bodumisana. Lolo bakhanzela esikolweni. Abakakuyisi esikolweni bakhanzela esikolweni. Lolo kuyise esikolweni so nothing. Ukhule ungaka nje, ubhodlisa ngisho livi makwakho. Waxolela kudla liphalishi lilodwa kushibe kashukela kuze wena uye esikolweni bathi namuhla ngidoti sawehla isiqalekiso. Haleluya. Bubi bamfana. Haleluya. Amen. Haleluya. Kuphula bhuti. Sebangcono namhla abangani bakho ngemtali wakho. Lalela into okutshela. Bulima lokhu. Kunjalo. Lo muntu ngithanga yakho ungumfana njengawe niyalingana nangeminyaka kodwa yena seyakulecturishela kanti wena zithini kuwe. Mina ngiyangitshela abantu ngithi nangabe nzanga yakho akutshela ukuthi yenta nje. Ubomtshela ukuthi ngicela ungangitsheli, ngitshele ngale college lofundzele kuyo. Nami into yakhona ngofundza. Kunabafana labafika esikolweni. Aw Jesu. Batshelwa ukuthi Hlahlex sose secondary la. Uma ungenayo ichair. Kawenyuka thinto kuvala ingqondo kanti bayakuyenga. Kawenyuka tinkinga kuvala ingqondo. Bathi na ungalali. Kawenyuka thinto kuvale yini? Oh, kodwa vele ngifiselana. Bathi kutawenyuka tintfo, kutawenyuka sperm sivala ingqondo lalela. Bayakuyenga. Hamba ube magwaze ehlaba libhula sekhubutha. Batawuvela abantwana ukuthi fa. Tawuvaleka ingqondo ngethi inkinga. Mumpi Umfana longenayo uJesu. Hallelujah. Nemasimi abo asaphuphile. Yo. Kukhulunywa ngebenefit la. Naka kunemasimu nezuzo. Kuyavunwa nje nyalo. Bantu labalimile emasimini ngeke babulawe indlala. Besibheke ukuthi umfana abe lusito ekhaya, abe ibenefit, sizuze ngaye. Bathi ngenxa yokuthi sophuphile. Uyicele Jesu. Hlale engojeni. Kudla titolo ngathi tiyawa. Nakesuka lakazombothe uyasoma nakagibelele khumbe nakefika enhlangano wabuya la uyasoma akade nekuthi usomelani ngoba nale thuluzi linye kabe nani abantu babe bantu bavavise ngathi inkomo ye-DP phuphile into nakuthiwa iphuphile ayisenamsebenzi Uyathi wena basakubiti ngisho kunemhlangano ekhaya. Kuthiwa nakuthiwa siyolobola lekadluhlu. Sicela nisibitele nana ngumfana walapha. Kadlongolo. Athi andisuka akusiye muntu. Awusiye vele umuntu, awusiye ngoba sowude simile. Phuphile. Leli leli inkinga lelinayo lebhekene nayo kuphupha kwabafana. Lalela Bafana baphuphe nathi lesibonako lesitivako tichaza ukuthi umfana uphuphile usuka njani ungumfana una 17 years uyosukele salukati uyorepha salukati uyolala nesalukati sina 70 years uphuphile wena luphawu lokuthi umfana uphuphile anabonisa ngayakhe bashe mashushu ngaye asukele gogo sekwakupholela nekutipholela uyathi kuyahlupha uyathi isono uyasenyanya siphuphisa umfana simphuphise angakwati nalokhu fresh nalesephelelwe isikhathi ku-expired but akukhanze kufresh phuphile kodwa Elisha indoda kaNkulunkulu yathi akulethwe iswayi lwalethwa iswayi yalifaka emantini lamabi yathi naye lufake emantini lamabi abuyele emanti abamnanzi kude kube namuhla lalela Yinye kuphela intfo lebuyisela umuntu kuposition yakhe leNkulunkulu amdala wamdalela kuyo. Ya. uJesu. Hallelujah. Jesus is the word. The word is Jesus. No ufaka live empilweni yakho ufaka Jesu. Nangena Jesu luswayi. Ubisele emanti esimeni. Cela kumemeta eDamaseko. Hallelujah. Angabe babe emanti. Angaphupha namasimi. Kodwa ukhona uJesu. Lawufaka yena empilweni yakho. Kumnandi kuyabuyela. Ekhaya kini kunetinto letawenteka lebese tingeke tize tente lale university wena. NgaJesu. Hallelujah. Ngawuthenga imoto wena ngaJesu. Ngawugcola sibaya wena ngaJesu. Ngawenta katiko wena ngaJesu. Ngawakhiwa indlu ema-tiles ngaJesu. Faka Jesu. Thank you, Jesus. Faka Jesu. Ufake amantombazane akuphuphise. Yes, Lord. Ufake tshwala uyakuhohlota. Yes. Ufake ligwayi uyakuhohlota. Ufake abangani bangohlota. Naku lokunika kuphila izwi izwi elinguJesu uJesu uyizwi lofaka lona yokuphila. Hallelujah. Bele kunemfana lebe abhema azabhema insango angasalali nasekhaya. Wafaka Jesu namuhla nginesi ufundela kuba ngudokotela. Higher and higher. That's why. Faka iswayi. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngathi ngifuna sithandazele wena. Yes, Lord. Yeah. Because ufake a wrong thing. Oh, Jesus. The word is the right thing. Oh, yes, Lord. Athi John 10:10 swela ntela kweba. Ibulale, ibhubhise. Athi lo Jesu mina nginika abantu ukuphila babe nako kuchichime. Hawu Ngeke lushaye oluvalo. Kuthi ngabe noma kushayela lo baby. Shaya oluvalo kuthi ngabe inyanga ikamshiyi. Uphuphile. Ubhuphile. Kodwa ukhona uJesu. Memetela Jesu namuhla. Memetela uswayi loluJesu. Lesibuyisa similo semfana. Ngumngani longcono Jesu. Labangani bakho batakutshela ukuthi wena u outdated. But Jesu utakutshela ukuthi u current. Ukhona Jesu. Ukhona Jesu. Namhla sikhuluma ngema addictions. Kodwa ukhona Jesu. Yes, Lord. Uyakhulula. Uyalamlelana. Ubuyisa tintfo letebiwe tibuye kuwe. Uyathi le mpilo loyiphilako ungufakazi wokuthi kuphila usakujabulela. Athi umshumayeli khumbula umdali wakho tingefiki tisuku la uyawuthi kuphila angisakujabulela. Hallelujah. Hey. Emfana wami, lalela into okutshela. Le ntombazana lo wayekhokhisa sisu. Kuthula kawunako. Yes, Lord. Wawathenga amaphilisi walanze nasport. Oh, walenze PTT Steve. Wawalenze liphongolo wamnika umntwana abantu wancinciyela. Nani phaphamani mantombazana. Ubulala lo mntwana nje, ngabe uyawuphinda ube naye. Jesus. Naso ilolo mJesu. Funa kuthandaza. Yes, Lord. Hallelujah. Cela bonke abafana basukume beme ngetinyawo. Sisisu sukumani nime ngetinyawo. Hey. Funa kunithandazele egameni likaJesu. Cela tonke insizwa kusukume time ngetinyawo. Glory to Jesus. Oh Jesu. Cela tonke insizwa kusukume time ngetinyawo. Le dolobha lihle umuhle. Kodwa emanti alo mabi. Similo sakho sesibi. Nemasimu lithemba ngawo seliphuphile. Kodwa likhona liswayi lolunguJesu. Cela sivale emehlo sizothandaza. Uphi umhlobo onjengoJesu yena ka Abakhokha iye abakhokha uphi umhlobo ke umhlobo onjengoJesu angekho abakhokha angekho uphi umhlobo Condom kayisiyo umhlobo. Neluphu kayisiyo umhlobo. Nechaphisi nasewubhemile uyihlafuna kayisiyo umhlobo. Kodwa ukhona umhlobo umJesu. Hey. Ngelela kuphila, buyisela bumnanzi. Gcina bumnanzi. Hallelujah. Uphi umhlobo? Umhlobo. Umhlobo muhle. Siwavalile emehlo ethu. Uyathi lolo kwentako awusiko lwadalelwa kona futhi awukuthandi but wephiwe sithi sakweba ngento lwayibona ku-TV wasehawukela sakweba sitha ngeliphupho waphutha wenta nayibonayo wasuyentambama ngekhathi yentambama bekukufa kwakho njengoba sekuyihabit yakho so addicted kuko kubhubha kwakho kodwa ukhona lonikana kuphila lokuchichimayo. Hallelujah. Jesu akabugwamazi umuntu funa umuntu avume yena athi Jesu nangu mina. Hallelujah. Jesu nangu mina. Si uyathi mina ngifuna ukukuhlazisa ngifuna ukukhuluma nangenkinga yakho kodwa ngimemethela Jesu lonika kuphila lokuchichimayo. Hallelujah. Luswati luyehluleka nekugada kuyehluleka kodwa Jesu akehluleka. Lalela awucabanga serious uyaphi nale mpilo loyiphilayo? Ukhona uJesu akakulamuleli vele ngidele lo ngidele wena selumuntu oserious mina hayi lodlala lodlala kakadlali lothi Jesu faka luswayi kimi ngena kimi Jesu cela avule emehlo akhe angibuke kunaba lapha emini akavule emehlo lothi Jesu faka luswayi kimi ngena kimi akavule emehlo akhe angibuke. Woo bawavula lalelani lalelani abathi imfena ilahla ikhobo lwayo vele nami lele ngikwenta noma engikuphi ngeke ngikulahle kuyendla nto nthandazele egameni likaJesu. Hallelujah. Gijima umhlobo omuhle OnjengoJesu. akakho umhlobo omuhle Oh. Nani nina lenimile la khona khona tinsizwa phakamisani tandla tenu. Oh Jesu. Wafaka bumnandzi. Lobumnandzi utabuva empilweni yakho, batabuva ekhaya kini, batabuva emangweni. Batabuva nasebandleni. Baba wethu longcwele. Wewedwa usindisa umuntu. Wewedwa olapha umuntu. Wewedwa longumdali. Beme phambi kwakho. Bathi Jesu ngelaphe. Jesu ngiphilise. Jesu kufaka bumnandzi empilweni yakho. uNkulunkulu lovako, uNkulunkulu ophendulako. Nabenta kuwe kabajaphi. Ayikho ijabhiso kuwe. Namuhla impilo yabo iyashintsha. Ngegama likaJesu. Noma Sathane bekafake buphi bubi. Namhla uyaphuma ngegama likaJesu. Kungena injabulo kusekhaya, kungena injabulo empilweni yabo, kungena injabulo esikolweni, kungena injabulo emangweni, kungena injabulo emeveni. Siyabonga Babe. Swayile kumnandi. Waletha intokozo, wasusa kucakeka, wasula tinyebhedi make lebakhala, wabuyisa ithemba lakho bese bathi ikhaya liyabhubha liyabhuka liyabhubha. Siyabonga wena Nkulunkulu, ugcwele amandla, longenteki kwami kuwe kuyenteka. Kutenta kahle tonke tintfo. Bekufanele ukuthi ukhulunywe lo mlayeto ukuze kuyoshintsha impilo yanango, ukuze kuyokunandwa impilo yanango, kuze kuyozuzeka impilo yanango. Sikwethembile Babe, wena umlilo locothulako, ucothula sonke sono, ushisa bonke bubi. Udale lokungekho kuba khona. Siyakudumisa yeNkulunkulu. Siyakudumisa yeNkulunkulu. Siyakudumisa yeNkulunkulu. Wena umsebenzi lophelele. Sithi bayethe. Kuwe lokusemazulwini. Kuwe lokuvela amandla. Woo! Siyabonga. Thank you Jesus. Sinisele Jesu. Nato tonke tisizo. Naletingekho lasale tokhela. Labahamba khona bababe ngumlilo lokhelako. Jesu siyabonga. Egameni lika Jesu. Amen. Bashayele itandla. Cela iphasi bashayele itandla. Bashayele itandla cela iphasi.